Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин биир чаҕылхай ыччата спортсмен Алексей Федоров айылҕаттан көмүскэс санаалаах, күүстээх-уохтаах буолан тургутууну ааһан 1995 сыллаахха улуустааҕы ис дьыала отделыгар үлэлии киирбитэ. Биир улууспа үлэлээппит бүтэһик сылыгар Ивыска кэтит көҕүстээх, спокойнай киһи быһыытынан хаалбыт санаабар бэйэтэ кыахтаах буол этэ, спортсмен этэ. Билигин даҕаны кини сырдык мөссүөнэ харахпар билиҥҥэҥҥэ дылы баар биир. 1999 сыл сайына үбүлүөйдээх ыһыах күн оччотооҕу милиция старшай сержана Алексей Федотович общественнай бэрээдэги көрө сылдьан, сидьиҥ санаалаах дьон илиититтэн сырдык тыына быстыбыта. Кэргэнэ икки кыра оҕотун кытта тулаайах хаалбыттара. Үлэтигэр наһаа бэриниилээх, чиэһинэй, көрөрбүт тахсааннаах, түүннэри-күнүстэри үлэлиир этэ. Ото оҕолорум бу кып-кыра этилэр, ол аҕана туоннаттан бачча баччааҥҥа дылы кыргыттарым оттон иккиэн үрдүк үөрэхтэннилэр. Биирим кыра өссө Настя үөрэнэ сылдьар Москватааҕы финансовай университетка. Улахан кыыс оттон үлэһит буолла. Биир маннык хомолтолоох түбэлтэ 1984 сыллаахха буолбута. Ол курдук, эмиэ үлэтин кэмигэр ытык иэһин толоро сылдьан милиция старшай лейтенана Николай Платонович Лукинов бу олохтон туораабыта. Биһиги уонна сотрудниктарбыт кэргэтэрин Лукинова Альбина Семеновнаны, Елена Агафья Николаевнаны кытта сибээстэрбитин быспаппыт. Үлэлии сылдьан сырдык тыыннарын улугурбут биһиги сотрудниктарбыт отдел историятыгар биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар куруук бааллар. Нам нэһилиэгэр хорсун саналаах милиция старшай сержант Алексей Федоров аатын үйэтитэн, 2002 сыллаахха саҥа уулуссаҕа кини аата иҥэриллибитэ. Онтон бу күннэргэ ытык иэһин толорорго олоҕун толук уурбут милиция огдообото Москва куоракка дойду ис дьыалаҕа министрин кытта көрсүһүүгэ барыаҕа. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.